Gabrysia Mikoła, Amaro Kickstyle Challenge, łot trzeci. Sztanga 15, 10, 2,5. Dobra. Co? Nagrywacie już? Tak. Tak jest. Gotowa? Na 3, 2, 1. Uwaga, przygotuj. 3, 2, 1. Poszło. Dawaj. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. Przytrzymaj. Przysiad i thruster. Raz. 2. 3. 4. 5. Panie. Od razu jedynki. Raz. 2. 3. 4. I od razu lecisz. 5 zarzutów. Raz. 2. 3. 4. 5. Przytrzymaj. I 4 thrustery. Dawaj. Raz. 2. 3. 4. Tak jest. 3 rwania. Od razu zabieraj. Od razu zabieraj. Raz. Kontroluj oddech. 2. 3. Super. I zabieraj. 4 zarzuty. Raz. 2. 3. Dawaj, dawaj. 4. Przytrzymaj. Dawaj, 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 Gabi. Dawaj. Tak. I góra. 3 thrustery. Raz. Raz. 2. Czekaj, czekaj. To jest druga? 4 thrustery. Nie, trzecia. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. 2 rwania. Raz. 2. I od razu zabieraj do zarzutu. Dawaj, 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 dawaj. 3. Touch and go, touch and go. 2. 3. Pauza i 2 thrustery. Raz. 2. 2 nie, dawaj od razu. Czas. 3:03. Super.